Донбассы уавӕры фӕдыл Уӕрӕсейы президент Владимир Путин рахаста уынаффӕ ӕфсӕддон операци райдайын. Донбассы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ Уӕрӕсемӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты. Операцийы нысан – хуымӕтӕг адӕмы цард бахъахъхъӕнын. Абонӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы хуссарварс 12 аэропорты рӕстӕгмӕ сӕ куыст баурӕдтой. Ахӕм фӕтк нысангонд ӕрцыд дыккӕгӕм мартъийы онг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы авиацийы федералон агентад. Дзӕуджыхъӕуы аэропорт кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыд уӕлдӕфон науты цыдмӕ. Зӕгъӕм, авиакомпани S7 баурӕдта дыууӕ рейсы. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Дзӕуджыхъӕуы байгом Донбассы цӕрджытӕн гуманитарон ӕххуысы пункт. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Донбассы сӕрмагонд операцийы тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта. Регионы разамонӕг социалон хызӕгты йӕ сӕрмагонд сыфы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы президент ӕфсӕддон операци райдыдта хуымӕтӕг цӕрджыты ӕмӕ уӕрӕсейӕгты бахъахъхъӕнынӕн, сӕрмагондӕй Уӕрӕсейы ӕмӕ Хъырымы фыдбылыз ма руадзынӕн. Ӕндӕр бӕстӕтимӕ бадзырдтӕ ххӕст кӕнын дипломатон хуыз куы нӕ уайа, уыимӕ ма Уӕрӕсейы дасдзинадӕн тас куы уа, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй, бӕстӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы хӕцӕнгарзимӕ. Зӕрдӕхсайгӕйӕ, фӕлӕ сӕрыстырӕй кӕсын ныртӕккӕ Донбассы ӕмӕ Луганскы адӕмон хӕдбар республикӕты уавӕрмӕ. Бирӕ азты Украинӕйы националисттӕ архайынц ӕфсымӕрон ахастдзинӕдтӕ фехалын. Ныфс мӕ ис, тагъд уавӕр хуыздӕрдӕм кӕй фӕивдзӕн, загъта Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстон цӕттӕ у, не взӕххонтӕй ӕнӕбары сӕ цӕрӕнбынӕттӕ чи ныууагъта, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Украинӕйы уавӕр уыимӕ Уӕрӕсейы президенты ӕфсӕддон операцийы фӕдыл Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий расидт Ӕдасдзинады советы ӕмбырд. Оперативон штабы архайынц мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ ӕфсӕддон разамонджытӕ. Ӕдасдзинады министрадӕн Хуссар Ирыстоны президент бабар кодта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм цӕттӕ уӕвын, куы бахъӕуа, уӕд ӕвӕстиатӕй архайын. Ӕмгуыст кӕндзысты Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕимӕ дӕр. Йӕ цӕрӕнбынаты ӕнӕбары чи ныууагъта, уыдоны Донецкӕй раласынмӕ Цхинвалӕй рараст автотранспорты колоннӕ. Сывӕллӕтты, сылгоймӕгты ӕмӕ ацӕргӕ адӕмы фӕхӕццӕ кӕндзысты Хуссар Ирыстонмӕ, ӕдӕппӕтӕй 60 адӕймаджы. Колоннӕимӕ ӕмдзу кӕнынц дохтыртӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ паддзахадон инспекцийы кусджытӕ. Республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министр Чочиты Ибрагим фӕнысан кодта, Луганскӕй чи лидзы, уыцы адӕмы суазӕг кӕнынмӕ республикӕ дӕр у цӕттӕ. Ӕртӕ миллиарды ӕмӕ 500 милуан сомы Уӕрӕсейы хицауад рахай кодта медицинон кусджыты мыздӕн. Сӕрмагонд бардзырд бафыста Михаил Мишустин. Ӕххуыс райсӕн уыдзӕн ӕфсӕддон хайӕдты, зынгхуыссынгӕнӕн службӕты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады дӕлбар чи кусы, уыцы дохтыртӕн. Коронавирусимӕ тохы сты раззагдӕрты хсӕн, фӕнысан кодта премьер. Республикӕйы нысангонд социалон-экономикон райрӕзты стратегийыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕрныхас кодта Мӕскуыйы паддзахадон университеты математикӕйы зын системӕтӕ иртасыны институты стратегион центры минӕвӕрттимӕ. Центры разамонӕг Владимир Квинт Кусӕг фембӕлды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй нысангонд мадзӕлтты хатдзӕг хъуамӕ уа адӕмы царды хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ, уыимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны 2030 азмӕ социалон-экономикон райрӕзты стратегийы нысангонд кӕй ӕрцыд 2010 азы, ахӕсдзӕн 2030 азмӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕнынӕн 2025 азы Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 251 милуан сомы. Фӕрӕзтӕ снысан кодтой Дзӕуджыхъӕуы историон хайы цы хӕдзарадон хауӕццӕгты коллектор ис, уый рацарӕзтӕн. Уымӕй уӕлдай Мӕздӕджы ӕртӕдонцъирӕн куыстуаты арӕзтады проектон-хыгъдон документтыл бакусынӕн ӕмӕ инвестицион проект «Фундук Алании» сӕххӕст кӕнынӕн. Уый тыххӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвары цур координацион советы ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Видеоконференци амыдта ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Владимир Надытко. Ныхас цыд программӕйы руаджы фарон къухы цы бафтыд, ууыл. Бакуыстой Алагиры хауӕццӕгты сыгъдӕггӕнӕн куыстуӕтты арӕзтады дыккаг къӕпхӕны ӕмӕ Алагиры районы хӕххон хъӕуты дондзӕуӕн хӕтӕлты рацарӕзты проектон хыгъдон гӕххӕттытыл. Ӕрдзырдтой фидӕны пълӕнттыл дӕр. Сараздзысты индустриалон парктӕ, промышленнон технопарктӕ дӕр. Горӕты та ӕххӕст кӕндзысты экономикон проекттӕ. Премьер Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2005 азы паддзахадон программӕйы мадзӕлттӕн регионы снысан кодтой 676 милуан сомы. Уый фӕрцы арӕзт ӕрцыдысты социалон инфраструктурӕйы объекттӕ, проектон хыгъдон документтӕ, царды рауагътой ног инвестицион проекттӕ. В части объектов капитального строительства, 4 объекта, строительство школы 550 мест, улица Чкалова города Беслан, общая стоимость 519,7 миллионов рублей. В 2021 году было выделено 318,5 миллиона рублей. Реконструкция поликлиники Центральной районной больницы селения Октябрьское, пригородный район, объект 2020-2021 годов, общая стоимость 324,9 миллионов рублей, в 2021 году было предусмотрено 191,9 миллиона рублей. В части поддержки инвестиционного проекта продолжается реализация проекта «Фундук Алании». Срок реализации этого проекта 2019-2024 годы. Республикӕйы хицауады уӕнгтӕ ӕххуыс кӕндзысты бынӕттон амалхъомадӕн. Ууыл дзырдтой амалиуӕггӕнджыты ӕмӕ бизнесменты цӕдисы регионалон хайады ӕмбырды. Фембӕлды ма ныхас цыд, дӕсны специалисттӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, ууыл. Фарста иуварс кӕныныл бацархайдзысты ӕмбӕлгӕ кадртӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ. Суинаг специалисттӕ ӕрвитдзысты практикӕйы хуызы ахуыртӕм. Уыимӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ IT-компанитӕн хъалонты бӕрц фӕкъаддӕр кӕной. Ахӕм хуызы ӕххуысӕй ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц Мӕскуы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионты. Промышленность сегодня показала очень хорошие результаты, и мы имеем почти 43% роста по индексу промышленного производства. Именно это вот представители и крупного, и среднего бизнеса обеспечили. Мы имеем определенный прогресс в области пополнения бюджетной системы. Ӕрыгон профессионалты регионалон чемпионат дарддӕр цӕуы республикӕйы. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ног компетенци амалхъомады архайджытӕ бацӕттӕ кодтой бизнес-плантӕ. Сӕ цӕттӕдзинад равдыстой хӕринаггӕнӕджы дӕсныйады ӕрыгон архайджытӕ дӕр. Чемпионаты фӕлгӕты ма ерыстӕ ацыдысты дзулфыцӕн ног ӕрмадзы дӕр. Нырыккон ифтонггӕрзтӕ ноджы фӕуӕрӕхдӕр кодтой архайджыты гӕнӕнтӕ. Ӕрвылбон дӕр алы бӕстӕты ног хӕринӕгтӕ. Сейчас сделаю круассаны без начинки, они будут больших размеров, но они будут, несомненно, вкусными. Впечатление у меня достаточно положительные, мне все очень нравится, это большой опыт, и это очень интересно. Направления очень востребованные для экономики нашего региона и вообще для России. Следовательно, по стандартам WorldSkills развивать данные компетенции – это очень круто, очень много интересного, очень много необходимого, потому что сама система WorldSkills работает по мировым стандартам. И находиться здесь и знать задания, которые используются во всем мире, в 90 странах мира, это, конечно, очень креативно. Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы цуанӕтты раиртӕстой хъӕддаг фыранкы. Чи зоны ӕмӕ Цӕгат Кавказы афӕстиат уа, зӕгъынц, сырдты мыггаг фӕфылдӕр кӕныныл чи архайы, уыцы проекты разамонджытӕ. Эксперттӕ зӕгъынц, фыранктӕ ныртӕккӕ агурынц сӕхи мыггаджы цӕрӕгойты. Тугдзых сырд иунӕг нӕу. Ӕнтыстджынӕй ма раздӕр Цӕгат Кавказы цуан кӕнын райдыдта ноджы иу хъӕддаг сырд. Цуангӕнгӕйӕ адӕмӕй йӕхи дард ласы, хъӕутӕм хӕстӕг нӕ цӕуы. Уӕдӕ йӕ къам сисын дӕр цуанӕттӕн сӕ къухы нӕма бафтыд. Кӕд афтӕ рауайа ӕмӕ дыууӕ леопарды дӕр хъӕддаг уавӕрты схъомыл сты, уӕд программӕйы хъомыс банымайӕн уыдзӕн хорзыл. Одного зверя в Кабардино-Балкарии вот мы зафиксировали недавно. В Чеченской Республике зафиксирован леопард, пока мы просто не уточнили, это дикий, либо из наших выпускников. Но в целом это относительно Кавказа, это очень маленькие расстояния для леопарда. И мы считаем, что да, это повысит шансы на то, что здесь сформируется пара, и это будет первый для Кавказа и первый для программы, если мы достигнем успеха, вот факт того, что звери уже размножаются. Йӕ къухты рагон фӕндыр дӕр ног зӕлтӕй фӕхъӕздыгдӕр вӕййы. Чочиты Батрадз ныр бирӕ азты аразы ӕмӕ цалцӕг кӕны музыкалон инструменттӕ. Сӕрмагонд ахуыр адӕм нӕй. Йӕ фӕндырдзагъдӕй та адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта. Батрадзы стырдӕр бӕллиц уыд хореограф суӕвын, фӕлӕ йӕ къухы нӕ бафтыд. Абон ӕй иууылдӕр зонынц диссаджы ӕрмдӕсныйӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Вот здесь? О, вот. А, Вяземь. Еще какая была? Вот. И вот Фа-диез. Фа-диез. Вот эти. Чочиты Батрадз алы зӕл нысанмӕ дӕр бӕстонӕй хъусы, дӕсныйӕ уайтагъд раиртӕста, фӕндыры уымӕллад кӕй бахъыгдардта, уый. Адӕмон кӕфтыты ансамбль Елхоты минӕвӕрттӕ Дзӕуджыхъӕумӕ сӕрмагондӕй ссыдысты Чочиты Батрадзмӕ. Бӕлвырдӕй йӕ зон, 30 азӕй фылдӕр сӕ ансамбль цы фӕндырӕй пайда кӕны, уый ныр аивдӕр кӕй суыдзӕн. Нормальный вроде. Мӕнӕ нӕ фӕндыр абон ӕрбахастам, фехӕлд ницыл. Мӕ ис ахӕм хорз лӕг, Батраз хуыйны йӕ ном. Кӕс нӕм, ӕркӕс нӕм нӕ фӕндыртӕм. Ме ма абон ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй нын нӕ музыкалон фӕндыр цӕмӕй не скӕна. Чочиты Батрадз ирон фӕндыр аразы ӕмӕ цалцӕг кӕны ныр къорд азы. Сног кодта бирӕ фӕндыртӕ. Йӕ ном зындгонд у канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр горӕтты дӕр. Это весь Кавказ. Это вот начиная с Краснодарского края и заканчивая вот Каспием. К счастью и к сожалению, сейчас кроме меня голоса никто не делает. Кто-то ремонтировать умеет, но вот чтобы взять планку и вот ее обработать сперва надо, ее потом там обработка даже она важнее, чем наклепка самих голосов. То есть этот прелесть в том, что зазор между вот голосом и планкой, он должен быть минимальный. Йӕ равзӕрд дӕсныйадыл Батрадз никуы фӕфӕсмон кодта ӕмӕ ӕнӕуарзон куыстӕй йӕ цард уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаг хатт инструмент йӕ къухмӕ ӕрыгонӕй райста. Жили мы в Кабардино-Балкарии, вообще мы там жили семьей. Ходил в хореографический кружок, танцевал я с первого класса. Ну и, в общем, в какой-то момент, мне уже лет 14-15 было, и к нам новый музыкант пришел в наш музыкальный, в кружок хореографический. Ну, я так немножко подвижный пацан был, и понравилось ему, как я танцую. Это прямо на первой его репетиции, как он начал у нас. И он балетмейстера спрашивает, что за мальчишка? А он говорит, осетин. И он заиграл осетинскую мелодию специально. Я резко повернулся, вот как-то отреагировал. Он говорит, нравится? Я говорю, да. Говорит, на, попробуй. Вот попробовал, до сих пор пробую. Афтӕмӕй йын ӕрдзӕй цы курдиат лӕвӕрд ӕрцыд, уый фӕрцы йӕхӕдӕг инструментыл цӕгъдын дӕр сахуыр ис. Йӕ арӕхстдзинад ын стыр ӕххуыс уыд Кӕсӕг-Балхъары ӕвзонг музыкантты конкурсы уӕлахиздзау суӕвынӕн. Музыкалон ахуырад райсын йӕ къухы афтӕ дӕр нӕ бафтыд. Приезжаю сюда в Орджоникидзе, это после восьмого класса, какой год, 72-й, 73-й. Сдал документы в училище искусств на хореографию. Домой приезжаю, отец с работы приходит, говорит, я ему хвалюсь, я говорю, документы сдал, куда? Я говорю, училище искусств. Кем ты будешь? Я говорю, хореографом. Это что такое? Танцор. Ох-ох-ох. Батрадзы фыдмӕ йӕ фырты бӕллицтӕ раст нӕ фӕкастысты, райсын ын кодта аразӕджы дӕсныйад. Фӕлӕ техникумы ахуыр кӕнгӕйӕ дӕр йӕ уарзон куыст нӕ ныууагъта, кафыд ансамбль «Кабардинка-йы», фӕстӕдӕр ӕй фӕхуыдтой ансамбль «Иристон-мӕ» концертмейстерӕй. Фӕлӕ ахсджиагдӕр цауыл йӕ цардыл нымайы, Байаты Альбинӕимӕ куы базонгӕ ис, уый. Фӕхуыдта йӕ фӕндырӕй цӕгъдынмӕ ансамбль «Алан-мӕ». Ирон фӕндыры азӕлд ӕм кӕддӕриддӕр диссаг каст, уыдис ӕм бӕллиц национ инструменттӕ аразын. Уый фӕдыл сӕрмагондӕй Туламӕ дӕр ацыд баянты заводмӕ, фӕндыд ӕй сӕ аразыны сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Это не мастера, это профессура. Вот он вот с тобой разговаривает, а здесь клепку набивает микроны. То есть даже не смотрит? Не смотрит. Руки как напильники. Город мастеров. Тула это вообще это что-то неимоверное. Это, я говорю, вы работаете, я говорю, вам мешать не буду. Это вот такая вот комнатка, вот как вот это была. Батрадзы фидӕнмӕ нысӕнттӕ иуылдӕр куыстытимӕ баст сты. Фӕнды йӕ, цӕмӕй ирон фӕндыры азӕлд зӕрдӕйӕн ӕхсызгон чи сты, уыцы национ мелодитӕм фӕхӕстӕгдӕр уой. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.